Selamat betemu baru ba ruai channel Panggau Libau TV baka ke sekali tu. Ujan kami di Miri wai baka ni gaya kita dia wai bisi ujan. Au kami di Miri begau ke deh. Nama kebuah begau rega bubuk murah. Au ari nya bala kaban aku meli ke deh wai. Um 8 ringgit ke sekilo ari nya. 8 ringgit ke sekilo. Tang tadi maya sida ke bala ibu-ibu ke pulai ibu ti nya pulai ari gawa dia meli bubuk ba Batu Satu din. 3 ringgit sekilo nya. Keti menua kita wai bisi bubuk wai begau bendar ngaga belacan. Amm kitai sekali tu bisi bulih jerita baru tang jerita pandak au sigi baka iya au sekejap kitai nusi jerita pandak sekejap kitai nusi jerita panjai. Aku bulih jerita tu ari kaban aku ke diau menua Sibu din au ngai temu nama mina deka madah ke nama diri dikelala aku aja meh tadi au. Aaa enam hari bulan tiga. Taun 2021 tu tadi tu ai, iya tu tadi bisi meli bebendai ke digaga ari menua Sabah nyin tang jual orang ba kedai kraf tangan bebendai tadi tu ai. Aaa gaga ari steel tebal baka gamal bebendai baka gamal temaga kitai kelia tu ai. Aaa nyadi benung ngan milih bebendai tadi laban ke mayuh de berintai aja bebendai nya ba kraf tangan nya dia tu ai tang. Siti aja bebendai ti ngasuh iya tekait ati. Au. Laban ke bebendai nya lama gamal bebendai nya wai. Ukai ukai lama ka ku tu style gaga enteri baka style bendai ira kelia tu ai. Au. Uji ke iya palu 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 iya manah nyawa wai nyaris nyawa tadi deh. Peda iya belakang meresa baka welding orang belakang gaga penemu semua manah tadi wai nadai apa nama semua. Au. Nya meh bebendai nya lain daripada lain au tuai kati nya baka bendai lama laban bebendai nya lama ke batang bendar iya au uhh bebendai nya digaga dalam taun 2009 tauka 2010 nyo nyu lebih sepuluh taun bebendai nya udah tang nya meh tadi au laban gaga ari Sabah engka nya lama ba din kini baka nya tadi au. Nama deh beli iya meh bebendai ne tadi wai ba pulai ke rumah pan nama semua. Kira iya jam pukul dua lebih pagi baka nya au malam tu wai udah tinduk pan nama semua pukul dua pagi dini hari. Nyadi kaban kitai tu tadi au dani kenyit laban ke deka kemi. Au udah kemi pulai ari jamban tadi dia iya. Ke benung ngelawa pangking nya baru. Tekenyit ah. Ninga tak bisi munyi bebendai. Au memunyi empat kali. Tang enda enda kati menya enda seretai bebunyi sekali kira bisi 30 saat ke nya bebunyi baru ga bunyi ke palu orang. Aaa dinga enda lama udah nya bebunyi baru ga bebendai nya tadi ba sadau din. Sapa meh ke nebah bendai meh maya tengah malam buta tu pia ku ati awai bejaku kediri. Iya mupuk irau ati ngenang kediri udah meli bendai nangi ke tak bendai nya ke munyi lagi deh. Tang taja pia bala tawak bala engkerumung au dadup nadai memunyi tang bendai nya aja ke bisi bunyi dinga ba sadau din. Laban iya ke tinduk ba baruh deh wai uhh. Pengudah ke munyi empat kali ne tadi nama deh iya meh tadi enggai peduli ke nya au tinduk besampi sebedau tinduk ambi utai jai enda ngachau enda ngerau uhh sida sebilik peninduk ne tadi. uhh Benung ne tinduk dia iya telelap wai bisi kenyap betemu enggau siku ini tuai au nyadi ini tuai nya bejaku dum pegila. Bebendai ke beli di ba pasar tadi. Palu di tiga kali au maya iya urung pukul 12 tengah hari lalu sedia ke di piring tujuh kena dep besampi di minta pengerai minta jaga minta kemata minta pengaya pengeraja laban aku deka nyaga kita sebilik. Udah nya, piring nya legi lalu engkah di ba atas ba bendai dia. Pia ku indu tuai nya weh bejaku udah nya tadi. Udah nya tadi indu tuai nya weh lalu lesap. Au iya perlu dani weh. Peda jam. Baru pukul empat. Alit ati iya wai ninga tauka bulih mimpi ne tadi tinduk baru. Udah nya tadi mimpi baru ga tadi au mimpi ne tuai nya duduk ba atas bebendai nya. Au iya ninga ne tuai nya bejaku. Nyadi pengudah orang ke ngibun aku suba nadai nadai nyaga nadai beguna ke aku agi laban iya nyudah bulih reta bulih tengkira nama te kedeka iya laban ke udah tulung aku nya meh kebuah iya tadi udah bulih reta apan nama semua aku tinggal ke ba kedai anu adi meli nya tadi. Bendar lama aku nganti orang ngambi aku ambi ke bisi nyaga meri aku makai tang nadai. Mayuh ga orang udah megai megai meda aku nyangka nya sida iya meda aku udah lama kini nya sida iya enggai meli aku. Au tang taja pia aku gaga ati laban nuan udah sanggup meli aku lalu aku malas pemanah nuan. Aku deka nyaga kita sebilik meri rezeki, duit, ringgit, pengaya, penyamai, pengelantang, penyenang semua utai deka kita ulih kita magang-magang. Tang nya tadi pegila atau enda ngayan ke piring. Laban enti nuan deka nemu aku dituduh ke keling enggau kumang mantu nulung sapa ke ngibun aku. Au. Baka nya ku ini nya wai. Udah nya tadi ini nya pan lalu lesap baru iya perlu dani kali meda hari nyudah pagi tawas raya wai nya nyu pukul enam lebih iya dani. Ai nama deh iya madah agi apai indai iya au laban ditu tadi ke bujang deh wai. Tang taja bujang baka aku rindu ku utai pesaka-pesaka lama baka tu. Nama dintu apan nama semua menya tadi wai besampi au minta berekat besampi minta pengelantang penyenang rezeki duit apan nama semua menya tadi au pemakai ne kala kurang taja penda mayuh tang bisi belama. Au moral of story nya tadi au ngagi kita ke rindu rindu ke pesaka lama ngumpul ngumpul barang antik tadi wai makin Makin lama utai nya tadi makin kitai meda iya bekarat penama semua deh nya iya ke paling lama amai amai tadi au iya ke perenching apan nama semua tadi baru nya kitai enda nemu laban uhh pesaka pesaka lama kitai baka nya bisi berantu bisi enda tadi iya ukai berantu ngachau iya berantu apabila enda diibun kitai eh enda diintu kitai. Aku meri chuntoh siti enti kitai bisi ngembuan tajau lalu tajau nya tadi. Au delak kita telenga ke nya aja enda tutup ngena timpa enda diberi makai apan nama semua ba perut iya nyin tadi duai nya ke deka ngachau kada mayuh nyadi buyu apan nama semua tadi nya chunto nya au. Nyadi bala peninga semua jerita pandak kitai abis naka tu nya nya jerita pandak au bekaul becherita tentang. Kaban kitai tu tadi meli bebendai lalu bulih mimpi minta diberi makai laban bebendai nya bisi orang ngibun. Nya untung amai ne wai ooh bidik amai. Ti aku bisi bulih bebendai baka nya tu wai ooh kai minat miring aku begawai kini aku nyambut iya laban sigi temu di deh. Iya udah nyengenda nyemetak dalam mimpi madah deka nulung ti. Nya emm. Ila kitai begulai baru gaga meh ati ku ai meda kita selalu support selalu nyukung aku ba komen dia selalu madah kediri semampai ninga semampai keti meh nya support nyukung au nya ke selalu ngasuh ngering ke ati ku awak ku mansut cerita ke baru baru ungkup kita bala peninga semua. Anang leju ninga aku bejaku anang leju support channel Panggau Libau TV laban bisi kita. Bisi mega aku. Au bisi aku bisi mega kita. Kitai sama-sama besaput betulung pangan diri au. Aaa sagi kita bisi mending ke jerita ke tusi aku Panggau Libau sagi nya meh aku nusi kitai ensera au. Lega ku naka tu dulu ila kitai begulai betemu baru nya aja ari aku nya bujang ari Panggau Libau nya bujang pegari tauka Tan Sri Tun Raja anang ninga semua siga semua selalu always support this channel. Bye bye.